Бүлүү куоратыттан 120-тэн тахса километр ыраах сытар Кыргыдай нэһилиэгэр айанныыбыт. Кумах тукулааннары уҥуордаан Балаҕаччыга тиийэбит. Салгыы Кыргыдайга диэри 4 километр оҥоһуута суох суол. Ардахтаах кэмҥэ улахан кыһалҕалаах киһи айаннаабат суола. Икки тыраахтырынан айанныыр кытаанах кэмнэр буолаллар. Биһиги кураан эрэ буолан бэркэ айаннаан Кэҥэрэччи сайылыгар тиийэбит. Манна Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Россия үтүөлээх фермерэ Анастасия Васильевна Кырбасова хаһаайыстыба тэринэн үлэлии-хамсыы олорор. Бу олорор эбэбит Кэҥэрэччи диэн ааттаах, онон фермам аата мини Кэҥэрэччи диэн. Манна кытыытынан элбэхпэ тула мэччирэҥмит, сүөһү мэччирэҥҥэ кыра оҕус сирдэр синньигэс, уоннуттан тула өттүттэн күөл бөҕө киирэр, оттуу сирбит мантан арый икки күөлү аастахпытына баар. Томантыабыт аһатан, сиэтэн, балыга, куһа барыта баар. Анастасия Васильевна баазата Мастаах Эбэ кытыытыгар баар. Саха сирин биир аатырбыт ураты күөлэ Мастаах Эбэ 15 километр уһуннаах 12 арыылаах. Бу эбэттэн үс нэһилиэк аһаан-таҥнан олорор. Анастасия Васильевна 1993 сыллаахха икки ынахтан сүөһү иитиитин саҕалаабыт. Онтон күн бүгүн Кэҥэрэччигэ 378 ынах сүөһү мэччийэ сылдьар. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 120 төбө. Кыстыкка 297 сүөһүнү киллэрэр былааннаах. Ыһыллыы буолбутугар кэргэним, бырааттарым, үлэтэ суох буолбуттарын иһин фермергэ барбыт киһи диэн сананаммыт оннук барбыппыт. Ол ынахпытын өлбөтөрбүтүгэр бу уолаттар кыралар, сэттис-ахсыс кылаастар сарсыарда хотон сыттаах бараардахтар этэ. Сааҕын таһааран бараллар этэ. Мин ол саҕана детсадка үлэлии сылдьабын, ынах аскам үлэлии барыахпын наада, онон бары куолаан сылдьар этибит. Ньирэй буоллун, туох буоллун күүс икки уол Юрка бу Вася оттон ынаҕы ыырынан баҕас билиин да киирсиэхтэрин сөптөххө. Главное бэйэтин тул өттүлэригэр өйүүр дьоннордоох, көмөлөһөр дьоннордоох буоллахына бу ыарахан үлэни кыайаҕын. Аҥардас биир киһи холобур мин кыһыл тылбынан чүөчэ киһи кыайбат буоллаам. Бу оҕолорум, кэргэним бары өйөөннөр, аймахтарым бары тула түмсэннэр иһин биһи баччаа тиийдэхпит. Это ийэм бастаан тоҕонсты комиссиянан комиссиянан индерктен хатаабыта. Бастаан оннук гыммытым. Онно били аҕыйах сүөһү буолан хаалларан баран баран хаалаллар. Комиссиятыгар баран хаалар. Онно били кыра бырааттарым балталарым баалар олору десакка дьаан тааҕан онно өссө хотон хаалар. Онно сүөһү аҕыйах бу. Биэс алтан ах баар. Олдооларын төбөтүнэ ахтах билбэтчэ буолаат. Оны били бырааттарым ити Юркалаайын студенты сылдьаллар. Тонно көрөөччү. Онно үөрэл хата сылдьыбытым онтон. Кэлин үөрэнэ алаан. Буолуохтаах курдук. Киэһэ түтүөр успейдаан ол дөссө кулуупка баран туох эрэ буоллаа кыттаҕыный. Залга сылдьаҕын. Дьэ билигин хаһаайыстыба үлэтин-хамнаһын кытта билсиэҕин. Кыһыннары-сайыннары манна үрдүттэн олорор буолан, олохтоохтук тэриммиттэрэ тута көстөр. Сүөһүлэрин үс хотонунан кыстаталлар. Анастасия Васильевна 2014 сыллаахха кредит ылан 100 миэстэлээх таас хотон туттарбыт. Уһун баатык соһуллан-соһуллан былырыын саҥа бүттэ ол кредитим. Ол ыккардыгар биһи сирбит куһаҕан буолан хамсаан хотонун билиин аварийнай туруктаах турар. Маннаах уһун сүөһү ыанар, ыанар сүөһү турар уонна ол ынарытах арыы кыра хотону граҥҥа туттарбытым, онно субайдарым тураллар. Уон сыл оттон бэйэтин тугун боруостаатаҕа дии. Боруостаан. Дии? Кредити саҥа бүттэр Уол бут тугу тиийэн барда? О, турбай дии. Ээ, тамыйахтарга дии. Бап-простой эбиппит да. Мин хаддары. Дьэ. Уотар ыйыахха наада тухайдахт. Аа, уотар ыйыбыт. Дьэ. Баран уотар ыйымын. Ай сен. Уон сыл устата ба миякка барыта эргэрэн улахан ремону көрдүүр курдук саҥаны туттуохпун эмиэ баҕарабын даҕаны бу муоста өттүн хамсаабакка турар уонна бу эппиккэ дылы бу сири миин наһаа хотон туттарга улахан объекка миэстэм тиийбэт курдук ону толкуйдуубун ремонт ыытабын дуу хаҥаны туттабын дуу диэн син биир салгыы сүөһү иитиллэр буоллаат трактор отторун киллэрэр мана тысыыммын үлэлэтэн көрбүтүм даҕаны наһаа кыараҕас булан ыраат кыайан таһаарабыт эрэйдэммиппит ол иһин кытай трактора маны эргийэн таһаарар барытын утары күҥҥэ иккитэ Ол кытай тракторыгар маннык кутан иһэллэр кутан тиэйэллэр бээлэрэ. Бу манан батар дии. Батар. Ити кыра трактор маннык прысыаптаах, специальный прысыаптаах, онон эргийэ сылдьар. Оны уоппут иин бардааты сыын наһаа эрэйдээх этэ, онну хайдах сааҕын хастыы да хонук сытыа өлүһүн вынужденно хоруйа маннык бэйэбит проегын киэн гыммыппыт техника сылдьарын курдук. Бу манна буоллаҕына бадаалааххын быһылаахпыт эбит. Бадауостаахпын ээ. Ол күн аайы тахсар, оны үс хотоҥҥо маннык ууларын кутаттыыр. Кэриэһиччи. Күн аайы диэ. Уонна то маслысыах баар. Дьоннор баанньыктарыгар. Бу нахан тириһине бу тугун Итинне кэлэн туолар, онтон бу маннык барар. Итинне туоҕынан били уровенынан туоллаҕына бална уровенни тэҥни кэлэр этэ. Ол ата постоянно улаах болалар. Постоянно улаах тураллар. Эми били маннык унитаз систематын курдук. Систематын курдук. Бу манна кэлэн уу туолар. Уонна халгы Салгыы манан туолар. Ну суох, айын суох. Фаминнар оллара тардыбыта. Бу субаттар хотоннора да? Аха, бу субай хотоным, бу 10 сыллаахы гран ылбыппынан туттубу хотоным. Манна 110 кыра сүөһү уонна отучча ыанарын аккыстыыр. Наша Анара хотонноогор быдан сылаас дии? Сылаас түйэһэннэн бу түннүктээх сырдык буоллун диэн уот иин бардаҕына диэбит курдук оннуттан арый үрдүк оҕус ынара хотонноох. Үүнэр сайдар буоллахына аныгы технологиянан барытын киһи туттуон баҕарар курдук уонна дьон үлэлииригэр условия тэрийэ именно. Анастасия Васильевна, холобура бу хин үлэлиир дьоҥҥо көмө болҕомто баар буоллаҕа дии? Үлэлиир киһиэхэ көмө болҕомто баар. Оннун курдук министерство да өттүттэн, улуус төттүттэн биһиэхэ уһуобайдык көмөлөһөлөр. Ону үлэлиир баҕалаах буолуохха наада, уонна таарый билэн көрөн, ханна туох баарын билэ көрө сылдьыахха наада буоллах. Мин бу тутууларбар иҥин предпринимательствоттан, фонднартан эмиэ кыра бырыһыаннаах кредит ылабын, билиин да ылабын, сыл аайы ылабын. Холобур, пополнение оборотных средств диэммин уонна Центр занятости. Центр занятости ме бииргэ үлэлэһэбит оҕолору үлэһиттэр үлэлииргэ общественные работы диэн. Бу күрүө тутуута буоллун, Күрүө дии тутуута ыраастааһын. Растениеводство киэниэн эмиэ кытта сылдьабын. Онон син үлэлиир киһиэхэ үлэлиир баҕалаах киһиэхэ көмөлтө элбэх диэн бэйэм баҕа туоҕум. Урукку курдук буотах билии. Эн оттон ол 31 үлэлээбит киһи опыттаах уруккуну уонна билиҥҥини тэмниир кыахтааххын буоллаҕа дии. Ол оннук көмөлтөн ити холобур хеттон эрэ тыһынча станция галан туруортардым былырыын улахан кыамталаах станцияны. Онон ол билин уот күөс интернет өттөмө киирэн олорон онон дьон үлэлииригэр условия оҥоро сатыыбыт. Бу уйаҕа боросколор тураллар, уулатар кэмнэригэр бу көрүҥ эрэ. Бу хоруудалары бу турар. Бу ыйааһыны сүрдээх чэпчэки, маны ой ыллылар, түһэрдилэр, уонна төттөрү уулаан бүппүттэрин кэннэ маннык ыйаан кэбиһэллэр. Миэстэни ылбатын гына. Эмиэ хадыр өсөй баатык токкуйдаабыттар дии. Үчүгэй аҕалан кэллилэр бу. Морозильникка угаллар, онтон тоҥорон баран туохпут. Дида көрүҥ Арыылыырга итиннэ хойуу буолуон наада. Оччоҕуна үчүгэйдик арыыланар. Ол күүстээх дида. Үөрүйэх пеноблок диэнинэн туттубутум, ону бэйэбит предпринимательствоттан 5 миллион кредит ыламмын туттубутум. Били Алта бырыһыаннаах уруп баар этэ. Онон туттубутум, онтон сразу төлөөммүн оттон. Онно кыһынын үүтүн эриэбит, билигин бола оннаратах молокопровод болан ата эриэбит, оны арыылыыбыт основном. Оча яха кыһыннары ынахтарын аналлар. Ыаналлар аха, ыаналлар. Сылга төһө тонна арыынан оҥороҕун? 5 аҥаар иин тонна курдук арыы болар. Арыытынан, онно сүөгэйинэн эмиэ атыылыыбыт ким наадыйааччыга, Бүлүүгэ киллэрэбит, деревня таһаарабыт. Бу Бу программата хуа бэйэбит ыламмыт оҥорбуппут. Онтон ол били продукцияҕын продукция качестволаахты хранникнары. Чуу, бу хас кыраады хида биле күбеде. Хүрбэ, 10 аҕыска хүрбэ тириэрдибит. Чэ биир килетин хасты тылы. Биир килетин билин тыгын чалыа тылы олорор. Оны хамаҕатык ылаллар биһиэнэ улах сибиэһэйдиэр ыланар болан, оны хранение үчүгэй болан дьон уже үөрүйэхтэр билэллэр хайтаарыйт. Бу мен илибер 5 тыһынчаны туран турабын. Аа, ой миннигес арыыта бүлүү. Ата осына эти эйигиттен бидде ылбыт дьоннор хин бир хос көлөн ыла тураллара болуу ди. Көлөн ылаллар билэр дьоннор. Оны основном сайыңар арагас болар, ол иһин оларын ордороллор. Билэр дьоннор саастаахтар. Хотугайын барар тохтоо Верхоянскайга геңин ылаллар, оптом ылаллар. Атылахан онто хаска тылларын билбетим де. Иккилүү-үстүү тоннаны ылаллар онно. Шоковая заморозка диэн туох ылбытым, шкаф, онтон буолан аты быйыл үлэлэтэрим була, пока үлэлэппэккэ турар. Ээ, бу маннык Оны били истэрбин иин сразу тоҥоруом диэн баҕалааҕатым били хайын иин өлөрдөххө эрийдэх бааты тоҥорбут да, ол иин онно сразу тоҥорорду ылбытым. Онтон пока бу билин сайын үлэлээбэп. Дьоҕус баҕайы эбит. Дьоҕус ээ. Оку уоп бөөнө ылар буолуохтаах. Оннук. Бу кэллэ дьэ. Аҕа киилэни арыылыыр. Арыы били туох комфортабельнай. Ото бу сыахпыт була арыы туохтаах уута хаара благоустроеннай бээлэригэр ититиитэ ити таһырдьаттан кочегарката туспа. Ото арыы ирдэбилгэ эппиэттиир гына оҥоро сатааппыт онно. Тоннук ээ, үчүгэй төлөдииргэ. Хаһаайыстыба үлэһиттэригэр условия тэрийэн араас техниканы кыаҕа баарынан ылар. Түөт Беларусь, түөт кыра тыраахтыр, икки уу таһар массыына онтон да атын. Икки механизированнай биригээдэ оттуур техникатынан толору хааччыллыбыт. Улуустар софинансирование көрөбүт диэбиттэрин иһин бэйэм хаччыбынан этим хаччытын угаммын былырыын үлээ киллэрбиппит. Она абыранныбыт, ону улуустарым онто возмещение оҥордулар 3 миллион 400 онон онтон биһи Бүлүү улууһа тулахан хаһаайыстыба элбэх, тоҕус син хаһаайыстыба бар, онно барыбытыгар тэҥҥэ көмөлөһөллөр диэммин үөрэбин. Оннуттан улууһум баһылыга Сергей Николаевичка, Иван Ивановичка, Усукаан начальнига Пал Палычка улахан махталбын тириэрдэбин. Бүлүү улууһугар эмиэ хаста хаһаайыстыбаҕа сылдьыбытым бэп. Бастакы Күүлэт, Ионовтар да. Олор бары бэлиэтээн тураллар бу биһиэхэ улууспут сүрдээҕин көмөлөһөр диэн. Бу икки улахан объекпын, сыахпын уонна бу туохпун ити котельнайга биир кочегар. Ол итинди котельнай көстөр. Липсинелле оһох турар, ону күҥҥэ иккитэ оттоллор. Үчүгэй эбит ол. Үчүгэй аһа, үчүгэй. Безотказнайдар. Уот баран хаалла диэн дизеллээхпит, ханна да буоларын курдук уоппут ханна даҕаны барар, кэлэр. Сороҕор нэдиэлэни нэдиэлэнэн барар. Отто бу кэлин өссө сип проволока көһөрөннөр үчүгэй курдук буолла. Ну бу армейскай дизель онон буолана өтөҕү барытын өтөҕү барытын сылытар, уоту барытын биэрэр диэх. Окко сэлээркэни үрэр, элбэҕи үрэр. Икки водовоз турар, оны ити саах таһааран, уонна оҕолор УАЗи киин турар, киирэр. Трактор киирбэт дии улахан. Икки трактор киирэр. Улахан Беларусь. Икки белорустар киирэллэр. Маннык сааһылаан тураллар. Кэҥэрэччигэ киһи биири бэлиэтии көрөр. Тула өттө ып-ыраас, ханан да бөх сыыс, сууллубут, хаппыт мас көстүбэт. Анастасия Васильевна барытын хомуйтаран ыраастатан иһэр. Ол да иһин үлэһиттэрэ хаһаайка ирдэбилигэр эппиэттээн бэрт ыраас туттунуулаахтар. Дьэ бу. Манна хас? Хэттэ 70 сөбү. Көр Анастасия Васильевна этэр бу хотонугар. Кыһын хаамай кураанах хотоно буһу. Бу хотонугар кини этэрбэһэнэн да киириэн сөп үһү. Да, унтуунан дигин бытта. Кураанах буолар. Ээ. Тука маны сыбыахха наада диэде. Сыбааһын кымматта. Саах элбэх бу иккиһин. Стас, сарсыарда хастан үлэлиигиний? Сарсыарда таарааһына хайдах турабытта. Э, сеттон хаскара ынахтар бар буолуохтаахтар диэн буолуо дии. Атта хеттээ тахалла. Хеттээ тахаллар онно хеттээ баар оҥор баар буолуохтарын наада буолнахтар. Хөптөөх хамнаһалабын дии саныыгын да? Аа, төттө хайдах үлэлиигиттэн. Шөйдүк үлэлээтэ хашүй. Фиради была хаты кыра буолара биллэр. Уонна быыспар от таһар этим. Онтугайым ол эбиллэн оччо буолар. Сүүстэн тахсытын хычыжы. Наһаа шүйбүтта. Васильевна наста хай бензинин кутар. Бээтэ хай. Били снабжайдыр диэби кудукта. Онто онон иши. Аныгы бостук техниката. Бостук барда. Здраводан олутта. Хайылык ыччаттара. Здравствуйте. Үчүй да хайылык. Ана тракторына хатуын. Она мен. Тракторы тағытта. Анастасия Васильевна хаһаайыстыбатыгар бу тамыйаҕы көрүүгэ саамай сүрүн болҕомтотун уурар. Ол курдук бу тамыйахтар улааттахтарына кинилэр сүүһү төрдө буолуохтаахтар диэн. Ол иһин кини сайыҥҥы кэмҥэ ньиирэй көрөөччүгэ оҕолору ылбат. Хайаан да манна биир улахан киһи үлэлиир ньиирэй көрөөччүнэн. Оҕолор буоллаҕына биллэн туран ол улахан киһиэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Уонна эти туох хотан беребит, сухойду. Ээ, маннык эмиэ иһиллэр диэн. Этинниге сии үөрэммит буоланнар этинниге хуох буоллаана улаханнык хайыха таҕатта. Урут били суоскалатарга маннык кутаан баран суоскалат. Этинни сиэтехи. Хас тамыйаҕа аһатаҕыный? 110 аҕыс. Уу, билигин холобура Төһөҕө хастарыгар дыл соскалыгын, онтон билигин уже бу хорудаҕа кутаҕын быһылаахтар. Кэнниттэн хорудаҕа аһатабын. Билин үөрэннилэр. Хайаны быһа суосканан аһапта. Бу сотору бу оҕолор иин оскуолаҕа барыахтара. Бу кимин үлэлээҕэ, детсадка үлэлиир. Мин соҕотоҕо хаалабын. Ол иһин хоруутаа үөрэтэбин. Аннык. Оччоҕо бу сайыҥҥы кэмҥэ бэйэн эбии дохуот ахсаан Дохуот ахсабыт. Миэстэ баар буоллаах хата үлэлээн абыранабыт. Бу дьаһак тиллэр дии миэстэ. Ааха, оҕолорум мин кэллэхтэринэ холбуйаллар, хайыллар. Папабыт дуойардыыр. Федор диэн. Ээ, ити кини кэргэнин диэн. Ааха, онно улахан кыргыттарына кыыһаллар кэллэхтэр. Манна эрдэ оттоҥҥун уу ылытаҕын. Аха. Бу. Мантан иннэ тымныйдаҕына постоянно оттуллар буолуо. Уонна хаамыы үчүгэй диэн бу манна водопровод бар дии. Барыта водопровод. Көрүн бу манна ити эбэлэриттэн таттараллар. Наһаа үчүгэй дии. Инньэ гынан олох бараҥын уу баһарыын диэн кыһалҕа олох хоох буо дии. Маны арыйдын даҕаны бүттэ. Мотору, мотору холбоотум диэбит. Урукку курдук буолбатах. Урут бидонна таһар буолар. Билигин, билигин үчүгэй. Билин киһи чэпчээн иһэр дии үлэ. Үлэ чэпчиир. Оччону таһаарылаах буолар. Оннук ээ. Түн бүтүн киирэр эбиппит да. Отурбалын киирэр. Истээх амат. Оннук эбит дии. Кыратын көрүмэ. Хомуок түбэстэҕинэ аһаабах буолаалар. Аяқтары сиэтиэхтэрэ. Ээ. Ити тамыйахтар эйиин курдук үөрэллэр аҕай буолар. Ой, дьэ, аһатар киһибит кэллэ дииллэрэ буолла да? Утут сарылыы турабыт. Дьэ, бу түөт биэдэрэни куттулар, уонна дьэ билигин тамыйахтарбыт киирдилэр. Оксе. Дьэ, табаарыстар кэллилэр дии да. Үстүөт. Оксе. Пока. 92. Анастасия Васильевна 2023 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн ыытыллар дьиэ кэргэнинэн сүөһүнү иитии конкурска кыттан грант ылан аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир титиик туттарбыта. 120 ынаҕы түөрт ыанньыксыт биир чаас иһигэр ыан бүтэрэр. Хас ыам аайы манна фильтр. Ааха. Бу манна били тардыбыт дьоннор. Аха. Олор үөрэппиттэрэ. Ээ. Көрүҥ бу фильтрин бу манна ылан угаэстэ. Бу киирдэ бу. Ааха. Манна манна ылан күүскэ. Ким хас үүтүгэ быты манна кэлэ көстө турар. Бу билин кураанах тураллар. Бу первый дойка, вторая, третья, четвертая. Аҕыс устуука дойка бар дии манна. Аҕыс. Дьэ уонна ылабыт уонна ынахтарбытыгар илдьэбит. Дьэ бардыбыт. Дьэ барыххарым. Аныгы ыанньыксыт турар эбит быттата. Турар, тугда Синньала. Эн холобура хасынан гыыгынай маннык. Bir vatan tapsa oldu. Ama tağına kataklar Anna kataklar yönü Да, кэтахтар киэнэ боростой дойка дьэ. Сайын кэмҥэ били туох курдук хаччы эбинээрибин пенсиялаахпын а так. Ону манна Анастасия Васильевна хаһаайыстыба оннук үлэлиибин. Шөббай бинэбин. Хамнаһа шөббай. Барыта илиинэн тугу да гыммаккын. Аны сууйарын атын киһи сууйар. Аа, сууйарыгар атын киһи сууйар. Эһи биле пикке ынахка дойка ранья. Дойка биле маннык холбуубутар. Бүттэ. Барымнан барыча Анастасия Васильевна көмөлөһөр. Иә. Ыарахан да туохха киирдэхпитинэ көннөрү да отомандык көмөлөһөттүр. Сүөһүлэри түө киирэбит онтон кэнтэн. Узат туох бола. Онно саҥа дьылга маннык көрсүөмүт шөббааты манна хаҥа дьыллааччыбыт. Бары маннык тэрийэр маннык бырааһынньыктарга таһыыбыт опсайын. Саас кэҥэрэччигэ кэлиэн баҕара ынырык элбэх конкурс үһү Оннук курдук. Көрүҥ онно бу кыргыттары. Шөй баайытык оннук. Наһаа шөйдүү көрүҥ бу. Итии чэй Чэй эбит. Шөй баайытык. Бүтэрилэммит бүтүн кэнниттэн бу уларыйар. Бу дойка турар, һэ? Онтон бу мойка диэҥҥэ барар. Олох технология бөҕө бүтэ. Бардым бардым уйан ааһар. Курбаннаҥ эне. Бу манан көрүҥ бу манан баран ити хотоннор ара сир барда быһылаах дии. Аха. Онтон ол эргийэн кэллэ ол. Ити били үүтүн сайгатар. Онтон бу иппити ууну ыытабын аны. Уонна химия кутабыт. Уонна бу мантыкайа уже манна дьэ сайгыыр дьиҥнээхтии. 15 игин мүнүүтэ диэбит курдук хайгыахтаах. Онтон эмиэ ыытабыт. Онтон эмиэ манна холбоон бараммыт ол химиябытын сайгатабыт. Кэҥэрэччи Кыргыдай нэһилиэгиттэн 10 километр тэйиччи сытар. Ол эрэн манна условия баарыттан оҕо аймах толору. Подстанция туруорсан уот баар, водопровод тардыллан уу кыһалҕаны үөскэппэт уонна интернет ситимэ киирбитэ. Аны бэйэтэ пекарнялаах, урукку өттүгэр Бүлүү куораттан килиэптэрин тастан олорбуттар. Ити граным сораар манна туттурдум. Бэттэр олорор дьиэлэрэ. Улахан баа дьиэни туппуккун бытта. Пекарням именно. Үгө хлеб тахсар буларыга. Тесто охсубут эбит. Чамата сырдык хасын күҥҥэ килиэптиир. Бүгүн уже килиэптиир. Ээ бүгүн уже килиэптиир дии. Сотору килиэптиир. Ээ оһоҕо дии. Оһоҕо. Күҥҥэ хүрбэ килиэби. Биир ууга хүрбэ. Үс төбө оҥоруон сөп күҥҥэ диэн. Дьээдьэлэр хосторо. Ээ. Ээ улахан баҕайы эбитчи. Уонна уолаттар манна тутулаабытым. Аа. Бэйэх туспа аһыыгыт да? Бэйэтэ туспа аһыыр. Бары тус-тус. Наһаа үөһэ буотах. Мантан бардын көрө олороҕун дии. Анастасия Васильевна алта оҕо иһирэх ийэтэ. Эрэнэр киһитэ тирэҕэ кэргэнэ Иван Николаевич. Кини сүрдээх үлэһит, киэҥ көҕүстээх, сахалыы толкуйдаах, сонурсуннаах булчут. Аттыбар маннык үтүө киһи баар буолан бу тэринэн олордохпут диир кэҥирэччи хотуна. Билигин кинилэр олохторун сиэттэрэ, хос сиэттэрэ толороллор, киэргэтэллэр. Икки Настялар тураллар. Эбээҕин хос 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 эбээ оҥорбут эбиккин бытта. Иккитэ. Иккитэ дии. Оҕо сылдьан эмиэ наар бу хайылыкка кэлэн улааттаҕын аҕай дии. Аа, улаатам. Билин даҕаны тардыһа турар да киһи. Булгуччулаах. Эбээтин диэки көрөр. Булгуччулаах диэбиккит. Тэһин биир дойдугун ахтаҕын. Таххаҥҥын, үлэҕэ көмөлөһөҕүн, бултуугун. Кырардахпыттан холобура эбээбэр улааттаҕым диэмин. Кырардахпыттан ынырык үлэһит диэн билэбин. Биир иһиггэ олорбот. Эбээбин таптыыбын аҕай. Ынырык добрай, ынырык эйэҕэс бэйэтэ, тымнаҕас маамайгылаах. Таилаҥҥа ытар бырааппыт ол онтуман кинигэ ыытабыт. Кини булан дьэ хайаан Россияттан булан хайаан агааттаан ыллат. Киниэхэ биһиэхэ маннык наада эрэ диэххитин кэрэх. Ону хаартыскатын ыытаан, маннык-маннык кээмэйдээн сразу булан хайыыр. Анастасия Васильевна хаһаайыстыбата атаҕар турарыгар төһөлөөх сырата-сылбата барбыта буолуой? Барыта эрий-дэхси табыллан испэт буоллаҕа. Дьахтар нарын санныгар төһөлөөх санаа-оноо сүктэриллибитэ буолуой? Ону Анастасия Васильевна бэйэтэ эрэ билэн эрдэҕэ. Кини күүстээх модун санаалаах эрэ буолан, тостон хаалбакка, ылсыбыт дьыалатын ыпсаран ситэрэн истэҕэ. Билигин кини дьыалатын уолаттара салгыыллар. Тулипа. Барыты бэлэм, бэлэм курдук буолааллар. Оннук эди. Объект бартылына уже сире вот оҥоллаан туга хайаан уже. Просто биир дальше лүөтиэххэ деп курдук. Уна тарит тух позже уже манахин. А, тонну кара уже били лүлээби тарисиби булак уже биляган бу туга хайдаган. Конечно, өрө биле туга хоҕарахан жөрканан баран бэйэм бэйэ тойонгун. Онно барыта натуральный Окей. Дьэ бу курдук 31 сылын Анастасия Васильевна дьиэ кэргэнин кытта хаһаайыстыба тэринэн үлэлии-хамсыы олорор. Маны барытын ким да кинилэргэ оҥорон биэрбэтэҕэ, бэйэлэрин көлөһүннэринэн оҥостубуттара. Бу киһи кыаҕа, баҕата муҥура суоҕун көрдөрөр. Убойнай сыах туттуохтаахпын диэн туобун ити олоҕун үүн түһэрбитим уонна дохуоттаах үчүгэйдик үлэлээтэххэ ааҕан суоттаан сырыттахха дохуоттаах. Ол билиини этэллэр ити ол оннук эһиннэ маннык эһиннэ дииллэр даҕаны үлэлиир дьон баар буола тыа хаһаайыстыбата наһаа истибэт ини. Өйдүүр дьоннор баар буоллахта диэн. Анастасия Васильевна билиитинэн-көрүүтүнэн, олоххо активнай позициятынан, үтүө суобастаах үлэтинэн дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр. Дьону түмэр, үлэҕэ-хамнаска көҕүлүүр, тылын-өһүн ылыннарар уонна халыҥ аймах тумус туттар дьиҥнээх далбар хотуна кэҥэрэччи хаһаайката. Киһи ыччатыгар эрэллээх буоллаҕына олоҕо салҕанар. Үтүө үлэһит дьонноох кэҥэрэччи үүнэ-сайда тур.